ានអីលឺលឺខ្ញុំមកពីខណ្ឌកោបងខ្ញុំមានបងសៃសាទហ្នឹងគាត់កាចគាត់ឈឺចិត្ត20ឆ្នាំហើយបងខ្ញុំមកថ្ងៃអាណាថាដូចតាអាណាថាឥឡូវបងគេកាត់កាលចោលខ្ញុំនៅកັບពីអ្នកបងប្អូនខ្ញុំឥឡូវអស់លទ្ធភាពគ្រប់គ្រងគាត់ហើយបងដល់ជួលផ្ទះគេគាត់វាយប៉ះពាល់គេចិត្តខាងហងគាត់កាចគាត់រៀនហងគាត់រៀនឈឺតាំង2004មកហងឯចោះមូលហេតុអីមិនជាគ្រួសារបងទាំងអស់មានបងប្អូនម៉ានអ្នក4នាក់បងគាត់ចិញ្ចឹមខ្ញុំមកជិត20ឆ្នាំហ្នឹងគាត់ពិបាកគាត់ដែរគាត់ឥឡូវគាត់អស់លទ្ធភាពគាត់ចាំបងអត់មានគ្រួសារអីទេអត់មានបងខ្ញុំនៅតែមួយបងប្រុសតែគាត់កាចបងខ្ញុំដល់ជួលផ្ទះគេដាច់វាស្រែតែឥឡូវគាត់ធ្វើផ្ទះជិតហ្នឹងប៉ះពាល់គេឥឡូវផឹកមិញវាយបាយកញ្ចក់ផ្ទះគេទៀតផ្ទះគាត់ជួលឥឡូវម្ចាស់ផ្ទះគេលែងឲ្យនៅបងគេទៅពេលខ្ញុំទៅប៉ោះឲ្យម្ដងតាំងតាំងពីនេះខ្ញុំធ្លាប់ទេចូលអេស៊ីដែរតែគាត់ថាមានបងប្អូនតែឥឡូវខ្ញុំលក្ខណៈថាអាណាថាពីអ្នកបងប្អូនមកខ្ញុំអស់លទ្ធភាពខ្ញុំចង់ឲ្យបងមកអេស៊ីនេះឲ្យបងជួយតាក់ទងសង្គមគាត់ជួយខ្ញុំផងទៅអត់រួចខ្ញុំឈឺផងខ្ញុំអស់លទ្ធភាពមើលគាត់ផងខ្ញុំបងនៅចំណុចណានៃខណ្ឌដង្កោដែរខ្ញុំនៅសង្កាត់សាក់សំពៅផងសង្កាត់សាក់សំពៅភូមិកំរែងផងភូមិកំរែងខ្ញុំជួលផ្ទះគាត់ជិត5ឆ្នាំតែឥឡូវគាត់ធ្វើផ្ទះជិតហ្នឹងប៉ះពាល់គេខ្ញុំអស់លទ្ធភាពមើលថែគាត់ផងខ្ញុំថាមកស៊ីជួយឲ្យបានទៀតខ្ញុំមានដឹកគាត់ទៅលាក់ចោលផងខ្ញុំពិបាកជិត20ឆ្នាំផងគាត់មានបញ្ហាសតិអញ្ចឹងតាំងពីដើមមកឬក៏មិនអត់ទេបងគាត់ចូលធ្វើការបាន3ថ្ងៃឈឺតាំង2004ឈឺបាន3ថ្ងៃឈឺគាត់រៀនពេកតាំងគាត់រៀនពេកទៅជាកឡោបាទគាត់រៀននៅពេលឈឺក្តៅនៅពេលទៅសៃសាត់កាចហើយខ្ញុំដើរជួលផ្ទះគេគ្រប់តកន្លែងហ្នឹងប៉ះពាល់គេយកកបិតកាប់គេផងឯផងគាត់កាចគាត់មានថ្មគប់ថ្មមានដបងដាក់ដបងខ្ញុំខ្លាចទៅវាយកូនគេងាប់តែចំពោះបងមួយគាត់អត់ធ្វើអីអត់ទេវាយខ្ញុំសោះអស់ហ្នឹងចាក់ខ្ញុំមិនដៃឆែអស់ផងឯផងវាយចែកចោលហ្នឹងហ្នឹងចាក់កន្លងមកបងរស់នៅជាមួយគាត់មិនទៅរបៀបមិនទៅខ្ញុំមុនខ្ញុំអត់លុយខ្ញុំនេះខ្ញុំនៅជាមួយគាត់គាត់វាយខ្ញុំឆែកចោលហ្នឹងវាយខ្ញុំថាវាយយកមកងាប់ហ្មងខ្ញុំចេះរើប្រាស់រត់រួចហើយគាត់និយាយរឹមធ្វើបាបខ្ញុំឆែកហ្នឹងខ្ញុំអស់ណត្តភាពខ្ញុំមិនដឹងថាទៅណាទៀតមានមកអេស៊ីឲ្យអេស៊ីជួយតាក់ទងគុំកិច្ចជួយខ្ញុំផងខ្ញុំអស់ណត្តភាពបងឯងគាត់អាយុម៉ានបងគាត់45បងហើយគាត់ធ្លាក់ខ្លួនឈឺហ្នឹងតាំងពីអាយុម៉ានគាត់តុងវិបកអាយុគាត់ឈឺតាំង2024ក្នុងអាយុ20គាត់ឈឺ2004តែគាត់ខ្ទង់ពេលឈឺហ្នឹងខែ23ឆ្នាំអីហ៎23ឆ្នាំតែឥឡូវសាក់គាត់45ហ៎គាត់ហើយចុះកាលហ្នឹងនៅជាមួយម្ដាយឪពុកអីដែរអត់ទេអត់ទេបងខ្ញុំនៅតែក្មុននៅជាមួយម្ដាយខ្ញុំគាត់វាយម្ដាយខ្ញុំចង់10ដងទៅពេលនេះប្អូនខ្ញុំយកទៅនៅជាមួយទៅពេលឥឡូវប្អូនអស់លទ្ធភាពឲ្យខ្ញុំចង់ឈឺដូចគាត់ដែរបងខ្ញុំឈឺចង់ 30% រលាកក្បាលខ្ញុំថាខ្ញុំរកយកកបិតកាប់ក្មេងដែរហ្នឹងតែថាគាត់ថាខ្ញុំទប់អារម្មណ៍ខ្លួនឯងបានហ្នឹងចា៎បាទខ្ញុំគាត់លេបថ្នាំលេបអីដល់ពេលគាត់ឈឺដំបូងគាត់ទៅឈឺតាំង2004ហ្នឹងគាត់ទៅប៉ារ៉ាស៊ីបើកថ្នាំម៉ែខ្ញុំយកទៅបើកថ្នាំហ្នឹងគាត់លេបដល់ពេលខែទី2គាត់ហូបទៅរឹងដៃរឹងស្គាមវាលែងលេបរហូតខ្ញុំរងថ្ងៃខ្ញុំដាក់ក្នុងបាយតែឆ្នាំនឹងអត់ត្រូវទេបងខ្ញុំដាក់លឿនឆ្នាំដេកលក់ផងឯងផងបាត់នេះថាលើបើសិនជាមកអញ្ចឹងគាត់នៅផ្ទះម្នាក់ឯងដាក់ច្បាក់ឬមួយក៏មិនអត់ដាក់ទេបងខ្ញុំអត់មានលទ្ធភាពនេះព្រោះខ្ញុំជួលផ្ទះគេពេលវាយមកបាត់អញ្ចឹងខ្ញុំជួលផ្ទះគេចិត្តគាត់ដែរជួលមកបន្ទប់ដែរគាត់ជួលផ្ទះគេគាត់ឥឡូវម្ចាស់ផ្ទះគេលែងឲ្យនៅទេបងគេវាយបាយកញ្ចក់ស្អួយគេផ្ទះគេអស់តែចង់ញ៉ាំពីអ្នកបងអូនបងប្អូននឹងនៅបន្ទប់ជាមួយគ្នាទៀតឬមួយកន្លែងខ្ញុំលែងហើយបងព្រោះខ្ញុំហ៊ាននៅទៀតខ្ញុំសៃសាទខ្ញុំបេះដូងខ្ញុំខូចអស់ហើយហ្នឹងចុះមកអញទុកគាត់ចោលក្នុងបន្ទប់ហ្នឹងទៅហើយអត់ទេផ្ទះមួយដាច់តែឯងអាហ្នឹងនៅវាស្រែតែឥឡូវគឺធ្វើផ្ទះជិតនឹងពេញហ្នឹងវាប៉ះពាល់ពេកបាទយើងយកបាយទៅទុកឲ្យគាត់បាទខ្ញុំដាក់លាយបាយក្នុងបាយតែវាឆ្នាំវាអត់ត្រូវបងវាដាក់ទៅដាក់លាយឆ្នាំដេកលក់ផងឆ្នាំប៉ារ៉ាស៊ីផងលាយគ្នាវាអត់ត្រូវឆ្នាំពេលដែលគាត់ឈឺភ្លាមអ្នកផ្ទះក៏អត់មាននឹកនេះអត់ទេបងយកទៅប៉ែតដែរបងយកទៅប៉ែតគាត់ឈឺគាត់យកទៅម៉ែខ្ញុំយកទៅគ្រូផងឲ្យផងបងប្អូនខ្ញុំທາງម៉ែទៅជួយទៅគ្រូយកទៅប៉ែតព្រោះវាតាក់ទងមកសៃវិសាទតែខ្ញុំទៅប៉ែតបានតែបើកឆ្នាំបងប៉ែតរុស្ស៊ីអត់មានលាយដាក់ចាគេអត់មានកន្លែងហើយខ្ញុំសើបសួរអស់ហើយខ្ញុំ20ឆ្នាំខ្ញុំសើបអស់ហើយកន្លែងគ្រឿងញៀនក៏គេអត់ទទួលញៀនឈឺសារៀនអញ្ចឹងបង
Chà. Ở bên chúng nhom vừa đăng tên na tới nhom. Bông miên rụp hiệp quạt đấy. Nhom ọt miên không bông còn nam miên là bay cái chọt bay ấy nhom ọt ban thọt này bông. Quạt. Ban anh thân đang không phải tóc nó nhưng đã là bông. Ấy quạt ai vay bán được môi còn mình. Tới quạt giọt đai vay được còn mình. Quạt giọt đom thmo bông. Đom. Ai nhom miên là bông. Rồi năng bông. Bà miên có bất cặp có bất bông. Chà. Quạt ca cho về nhà thọ đang đây nhom từ chuột này từ bỏ cái đấy từ cái ọt này. Cái thà cái dằm chẹt con cùng cái ấy cái ngặt đấy. Nhóm ở lạc phía của ông nhóm thà bỏ mà ABC ở ban tiết nhóm mẹ đặc tì ngay tiết mẹ đặc có thể lẽ cháu lên với nhóm ở lạc phía với nhóm đang thơm mấy chứ bố dạy khi sắp ở ban sao mà bà ở ban của ngay còn mình dạy ấy ở rưu môi có quạt ở dạy ấy sao hay có ăn mơ mộng nẹ nà cái sao mà quạt đàn nơi là khăn ông té nơi là nơi khăn ông té bố chà quạt ca quạt nơi chúng ca dạy làm nẹ ai như quạt sao nẹ ai chúng ta quạt ca chúng ca sẽ cho nhóm đang nhóm ở lạc phía đó phụ nhóm chua chắc ông nâng quạt chất phẩm chân ám ở bên nâng chua đầy viết xế bằng nào họ ta viết viết xế chua lại viết chà cả lấy những ổn lạc phía với ổn cắt cao cháu nhóm ổn lạc phía hay vừa thơ tục tiết ổn hàng ai thương mấy cái là nhập đất cả lẹ cháu đây nhóm có ổn lạc phía bằng nhóm chui đây nhóm thả nhóm mò ế xí mà ổn ế xí chui ổn cũng có chui nhóm phong nhóm ổn lạc phía với nhóm đăng cái này nó ông thay ao đắc do tận nạn nơi một sừng cung một cách ấy chẳng miền đai miền này na phèp anh nhà thôi ở tết rồi có cây chăm to ta sừng cung một cách từ tuổi mỏng ở miền phong bằng kì ở đi ở dương tha đắc do tận nà phong nhom đau là chuột ta kì lấy dương ở đi phố nhom cục ở ba đi cọt cọt đập sập dương cọt ca cọt như dương miền này tham mà ngày qua là nghiệt mà khai tôi mà khai cọt ở miền tây nam mới để đăng ấy sao mỏng cọt đăng ta cọt đăng ta hả cọt xa cọt một tập ấy xa bao cả ấy xa từng hả chào bạn ai khuôn anh đà bà phụ mạ mà lên ấy vậy thôi mà đà tê chơi là bồn miền phụ mạ mà lên ấy thôi mà đà mà đà lấy cọt miền nam mà lên lấy ở miền tây bồn tại cọt này xa chẳng thiệt ở ngụt tắc có ngụt ấy xa bao cả ấy xa cả ấy là bẹt ta lấy ấy bao chào này thà ai khô vừa vậy là bẹt ọp khai vừa lấy bao chào tại còn đặc cả, ắt đang mau bị ấy cứ ca chẳng mỏng. Vì cho thưa ca ban 7 ngày, thôi ban 2 ngày xong bong thử những trộm, mà bong tháng ngày thường ngày chết thường ngày chết chư rồi. Là chư nó do tập bếp, ắt đang đi. Cái lãnh ca nghe ấy kịp không? Ca nghe nó chết cam bốt là tiêu vì là cái thơ đôi thà kia bật tục tống mỏng. Còn thơ sầm nắng được quạt thôi. Ở tới hàng lực tù sạp cái chua bật tục chẳng, đôi lại chết cam bốt thì muốn cái thơ ạ. Ồ, chà. Hay quạt ắt từ tua do ban bà quạt đôi thà quạt chụp sạc kê chờn tới quạt đôi thà phầy pê tới từ quạt riêng đòn mang pin đập dục ấy chẳng riêng chờn pê chẳng bò đó pê bị mắt không khổ sai ai say tiết hay hả bò ắt miên nó bò ngọt tăng pì bòn bốn mà ắt rồi vì ắt đai lực khường nhiên ấy thôi ăn chà hay cho mà đai bong ấy cả quạt mà đai bong ở lấy quạt nơi miên chịu vật thon mà đai quạt ở dục bài mới bong quạt nơi mới ôn quạt từ nông bài tiên quạt vay pê mà ai nhưng nơi mới quạt vay cho ai cho nó cho đọc một phải đong hay vô cả bật cặp kê cho cái on toàn chờ nam hát mau bị ấy bằng rồi có quần quay sọc ca rương chăng bằng vậy rương bia nơi chất kê bán ấy bằng rồi đưa ra cái nơi chất khang giống như cùng kê khá cái chê bia chăng vậy rương bia lẹ nạ cho ở lĩa xóm khu ra rương đấng hạ cũng bật nát bằng rương ọt mình đôi chia ba lứa có đai bật cắt ấy thế ọt thế bằng còn à vì bê vi chữ ba kháng đấy bia bia thử do mô cũng ấy lấy hình phình phai tẹt kê chăng à lấy chắc tiền toàn đăng hạ bay cái chọn tôi nhân tiền rồi của nhưng mà nếu mình tha bỏ AC chơi bán nhưng mà là pi ngày chứ nhưng đặt trẻ cọt cháo lên nhưng mà làm được phiếm nhưng đặt cái nào bằng chất đai à ở đây bao nhiêu chơi nhưng tay lên rồi cho nên phục ôn cái cắt ca nhưng cháo đây nhưng hát ấy mình phục ôn cắt ca cháo của nhưng mà liệu đôi bao nhiêu mình xong xàm sập phía rồi nhưng cái năng nhân tự chui mới mình bạn nhưng ai tụt ngõ năm lên bỏ ấy nhưng bạn năm lên tới giờ bật cả hai cái ba chứ tại nhưng ai bao nhiêu lên đi ăn lên việc phẩm này. Cái lòng mà bông sẽ mẹ chất thả ăn do khổ xa ăn ấy chẳng ăn hay nơi. Nhưng chư là hốt bông, nhưng chư là hốt. Nhưng có miên chừng ngư bài miên chừng ngư, bông nhầm châm mà hốt, nhầm mắt bà tâu kê đi. Nhầm mắt khăn bông nhầm tê vô, bông nhầm miên con châm. Nhầm phi nạp bông bông nhầm chân bà phải chân ám mấy bông ơi. Chân bông chanh mà nơi mà này anh đi dặn bê mà này, phi nạp bông bông. Nhầm tâm chân mà chân ám nóng bông. Dấy luôn nhầm rưu nơi mỗi quạt, phi nạp bông bông nhầm rưu mỗi quạt chiên đọc chân ám mấy bông. Ủa ông, từ bốn quán nơi mùi mà đai nhóm, rồi phê vay thức bạc mai nhóm phê tới bốn nhóm vô tới nơi cho mùi. Rồi phê, hãy nhóm nơi tập viên ạ quán nhóm nơi tèo mùi quát quát vay nhóm chạy cho nó, chúng ta chạm mà đai cha phong ấy phong. Vậy đúng, miên ấy bác nâng, miên của bất cạp của bất, miên ấy đã nâng ngon. Môn phê miên hướng nâng ạch lô sao? Ờ, thế bòn. Vì lẽ là thà, mặc hai chúng ta phải thôi tục buôn phải ám đoan. Hay dương ạch chẳng là mấy ba này phê quát chạp đam thôi tục chẳng quát miên là ca rạm mạch mệt bòn.
vì ông nói phe vì những cái lẹp lọp lẹp thì vậy này ai sao chẳng lẽ hay bây giờ trẻ cho biết cái sẽ cho dân quên nhưng à bây giờ lấy khu cơ bản lên cục con lên ba này vâng vừa đặng vừa vậy dân lấy sẽ đáp được bạn này vâng quạt chập đam thẹn khăng để lên khai lên đăng chỉ mình đừng mình nhớ chẳng chập tăng pp nào mà vậy luôn tăng chưa pp on buồn nắng chưa hai chưa pet man bay buồn khai nắng chưa rồi khăng ngon cặp kề do mò cục kề đọc với cục chào kề khổm tê hay bị chom lan kề chả nói vâng hai anh nhà thoa ban là chắp là pê dân và hai sập bọt kề tới kề ập nấy vâng sập bọt ấy kề bao ngày sập bọt người phải chặt tăng sập bọt phải chặt tham minh bằng hai trường hợp phải chặt là pê chắc anh nhà thoa có kề đo len bên trong tay bạc pê nắng bờ sân là bong mai nhưng mà cái chắp giờ đã cục tới lo bạn ແລະລະປູຈົ່ມສີທາໃນທາງຂັ້ນດັ່ງກ່າວដើម្បីយើងສົມການណែនាំពីກອບປະໄທໄຂກອດຖ້າອາດມີວິທິໄສໃນក្នុងການណែនាំយើងຖ້າត្រូវຕະນາຕະໃດຈັ່ງນະຈ້າដល់ពេលແຕກຕົງລະປູອັດຕິການໃນທາງຂັ້ນດັ່ງກ່າວຕ້ອງກໍແພຖ້າແປປອນຫຼືນັ້ນກອດອາດຈະບາດເດដល់ពេលຈັ່ງກອດກໍອາດຕ້ອງມີຈໍາຫຼາຍອີ່ຍັງໄດ້ຈັ່ງປໍລິມກໍແຕກຕົງຕຶກຂ້າງບ້ອງຊຸນສຸປັນຍາໄດ້ປີມົນກອດໃນທາງ
cứ có phép thay phép phong chứ bối nâng khăn mà đô nâng khăn cả đá sân cứ kê tựa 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 nè đại có miên vi bà lạc mà đáy tê miên thay nè đại có bắt bằng tẻ rõ mà nè bằng tay phép phong cứ nhân cứ đạch khăn ở tựa tựa tê nâng ngày chẳng lấy nó phô lên nhạy tích vừa có bài miên bóp ôi vì chưa phô rõ môi chùm nước có bê đại dương tựa ba phép phong chứ bối nâng cả đáy bài thân em ấy chắc anh luôn tay tập quan chắc anh ấy vận tay đấy chạy bật chia bao rồi bao dương từng trong cái nghe bao dương mà chỉ nói có quan nào ngay tay trong khó có bên bài hát sẽ làm nào ngay tay tam bắt cứ quẹt con chỉ buổi khử nhiên chắc cứ bờ sân chỉ quẹt vi bờ quẹt phở phải khử nhiên quẹt tay chỉ bài thân em tay chỉ lệnh đằng ấy anh ấy chắc cứ kẹt tập tua lên lúa ta quẹt tập sạp khử nhiên hai bàn kẹt ao châu tận đằng bàn mong cha phù mình ai dơ nè để quẹt para khử nhiên dơ mà lộc lắm chỉ buổi nè để quẹt miên bài há vi bờ làm mà ở đây tì hai bật chạy tay đôi hướng bong phở để con chơi bờ đại abc polyman xưa này nom ở sông cái này nom bị con đi khử đấy quẹt phải tha bờ sân chỉ miên ca mình chạy bị khang chrome group đại ai phải chạy tha bong phở bà con bà chị miên bài há vi bờ làm mà ở đây men anh đang cứ là o mòn cha cứ nghe sủa lắm nè cha ao tập nâng ngày ao tập miên lịch khách phải chạy bị khang tha con vi bờ làm mà ở đây nó cũng rất nè cái sủa này có thở miên ai có sao phải chạy bị khang sân cát mưa tia tới từ chuông cho mùi nâng khang cầm càng như bà con nơi mà đôn là cả đá sừng cha đập bay tập đón nâng tới cái này nọ bong và thay tia tay sầm khát bỏ dơ ai có sao tới cho mùi phải chạy bị pẹt chạy ai có sao nhưng mọt miên mong mong bắn tay anh chạy miền ấy bong bong tay cả lành sừng nè bọn anh cắt tàn nắng tơ mòn cắt tàn nắng tay tơ vậy phép qua tớ hay bà anh thơ ai cả xa bị chẹp bị hang sừng cắt để bong run nới các bộ thon mà đá thì dương nó cắt long sừng cắt nát cái đằng hang đặc biệt của xa dương nè tia dương mà chạy chân ai qua tập say ở tập hai em tớ hay bên để bong cắt ai cả xa thì chụp mấy kia nó cả đá tăng nắng tơ hay bờ sân chia thì chụp hai em mệt mà ấy bọn anh ai sao to mà phụ nhóm mất thà nữa nó mệt hao vậy chân tơ chân đấy bộ sừng cắt cả đá tăng ấy nhầm score đó bong lại nhầm score đó nhầm tơ mà đong đây cái ở tập tua anh chạy lên chạy bong cắt cái này cam tịt Pauline anh mặc lại từ bong phở ai được hàng bong sập hẹ mỏng tơ bộ ep khác cả tu quan mau bạch đài bọn miền dương hồng đi khói con thầy ở hiên chứ cha phù nhóm thọp phù kê thọp từ xe ai cả sa pi sập lạc máu nhóm mọt miền lạc miền ở tận chỉ chiết miền ai phù nhóm mọt miền tre hận miền ai không nào mong đôi chân áp thai pi nẹp mong ông cha ai cả sa tạ diện ban ai pi muốn mèo cọt miền đà tạ diện ban đang đặt kia ca chỉ chiết phơi phù sa cha à chỉ chiết ai đang tự ăn đây này ọt miền rong về ọt thơ không bắt mền cái mình chơi chơi tụi đại tay giang cái cục cục mạch bắn ớt thơ nơi này bà chi chết là nâng miên tăng bị ớt thơ tại bà chi chết bông sầm bột cả nát á miên tăng phải tui mà rồi bãi xa xuống thăng khứa xa sạch nhiệt nào mới ớt miên không không ớt miên miên là bỏ nhầm thơ đó à lâu chê thơ mấy ớt miên không không ớt miên bông ai thua thơ mấy bàn dân thua lịch khách bông chê bông lại tình ý tấn ủa tè nhầm lúa hay bông nhầm ọt miên tè bông nè mày à lấy trẻ sầm khăn bài thưa sầm bật cả nát mua sẵn từ đâu khăn sầm khăn để bông luôn nơi nó xong kê sẵn thưa sầm bật cả nát ở bông bọc bông mỏng từ hay sầm khăn bài này thì nhớ tới phụ bông thấy chỉ có ông còn bậc cao chắc mình đây tha tụ bay còn dù bán có ai thưa sầm bật cả nát bạn đấy ta lấy trẻ thưa bên nhà nhau ta đã nát tha bông nhầm đằng bên đi ấy nhầm cho phần năng ăn bao lo tiền miệt tạ xin đã ban nát bông cọt miên ra nơi cọt nào là ngày giò tạ xin đã ban nơi đã ban chăm pe tới bơ tới tới lập tới bông giò tạ xin đã ban mà luôn luôn tới giò tạ xin đã ban hay tới chuốc một bli ai cái phơ lịch khắt bạch tha bơ con nó cứ miên bành hà sợ tệ rắm hay nên mình ới lấy tờ sắt năng ngày hay chăm phụ ổng ới lấy tờ sắt tới khan hàng cái đá sưng năng nè bông ni
hay phụng ខ្ញុំបាន ផ្ដល់ ដំណឹង ជូន ឲ្យ ហើយ ពួក កន្លង មក អត់ដឹង ដល់ ABC ឥឡូវ បាន ដឹង ដល់ ABC ហើយ ខ្ញុំ ផ្ដល់ ដំណឹង ទៅ ឲ្យ គាត់ គាត់ ដល់ អញ្ញា ធម៌ ដឹង លឿន បង គាត់ ចុះ មក ដែរ តែ គាត់ អត់ ធ្វើ ការ ឲ្យ ហ្នឹង ឯង អញ្ចឹង ឥឡូវ យើង បញ្ជាក់ ប្រាប់ វិញ ថា ខ្ញុំ បាន មក ដល់ សានី វិទ្យុ ABC ឯ ឥឡូវ ហ្នឹង គេ ចង្អុល ប្រាប់ មក វិញ ថា ឲ្យ ខ្ញុំ ហ្នឹង មក ធ្វើ លិខិត បញ្ជាក់ ថា បង ផង ខ្ញុំ ហ្នឹង ប៉ັດ ជា មាន បញ្ហា ស្ទេ អារម្មណ៍ ឲ្យ ស្នាក់ នៅ ហ្នឹង រយៈ ពេល 5 ឆ្នាំ មែន ហើយ គាត់ បាន ធ្វើ ទុក មួយ 2 3 4 5 អីចឹង ទៅ ឥឡូវ ហ្នឹង ដាក់ ពាក្យ ស្នើ យក ទៅ ដាក់ នៅ ខាង កណ្ដាល ស្ទឹង មណ្ឌល កណ្ដាល ស្ទឹង អញ្ចឹង ទៅ វា ដោយ សារ គាត់ មាន បញ្ហា វិបលាស ស្មារតី អញ្ចឹង យក លិខិត ហ្នឹង មក ទៅ ខាង កណ្ដាល ស្ទឹង ម្ដងទៀតហើយខ្ញុំនឹងជួលនៃទូរស័ព្ទបងបងមកខ្សែទៅកាន់ខាងកណ្ដាលស្ទឹងឲ្យគេចាំទទួលសហការណាបងណាតែគ្រាន់ណាខ្ញុំអត់មានផ្ទះហ្នឹងនឹងធ្វើឲ្យអត់បងខ្ញុំអត់មានស្នាសុំគេទៅបងស្នាបងចាស្នាគេសុំគេយ៉ាងទទួលថាអានេះត្រូវការបន្តព្រោះបើសិនជានៅតែអត់ជួយគ្នាម្នាក់បន្តិចទៀតទេខ្ញុំមានតែជិះទៅបោះចាបាទខ្ញុំមានអាផ្លូវហ្នឹងឯងបងខ្ញុំអស់លទ្ធភាពហើយព្រោះវាខ្លាចតែប៉ះពាល់គេអាហ្នឹងវាត្រូវការឲ្យអាជ្ញាធរយើងជួយម្នាក់បន្តិចអញ្ចឹងណាចាព្រោះយើងនៅផ្ទះជួយមែនតែក៏យើងនៅនឹង5ឆ្នាំហើយដែរចាវាមិនមែនតឹមតែមកនៅឯណាអញ្ចឹងស្នាសុំគាត់ឲ្យជួយយើងកន្លែងហ្នឹងតែបន្តិចទៅគាត់យល់ណាស់ហើយគាត់មិនទុកឲ្យយើងវេទនាលំបាកអញ្ចឹងទេបងទៅទៅហើយបើមានអីខ្លាំងមិនសើចាអាហ្នឹងស្នាមិនវិញបងដាក់យើងយកឥឡូវចែបងឥឡូវបាយទៅខាងសង្កាត់មកស្ដាប់វិញចាឥឡូវបាយស្ដាប់នឹងសិនណាឥឡូវបាយទៅសង្កាត់ហ្មងអើទៅសង្កាត់ស្នាសុំឲ្យគាត់ជួយធ្វើឯកសារបញ្ជាក់ថាបងរបស់គាត់ប៉ិតបងបងប៉ិតជាមានបញ្ហាវិបលាស្មារតីហើយមានផលលំបាកអីដែលរស់នៅជាមួយនឹងបងនៅក្នុងភូមិឃុំហ្នឹងតែសេចឯកសារហ្នឹងមកទាំងអស់ឲ្យកាន់តាតាញាមបានសម្បត្តិកណាលរបស់បងយកទៅជំនួសក៏បានដែរដើម្បីបញ្ជាក់ថាបងត្រូវជាសាច់ញាតិជាមួយគាត់ឲ្យច្បាស់លាស់អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយតែប៉ុណ្្នឹងទៅហើយបើមិនមកតាក់ទៅមកខ្ញុំមិនខ្ញុំឲ្យលេខទូរស័ព្ទតាក់ទៅនឹងគ្នាហ្មងចា៎បាទមានប៉ុណ្ណឹងណាតែស្អែកទៅព្រោះថ្ងៃនេះម៉ោង5អត់តនេះបាទបងស្អែកពេលព្រឹកបងចាប់ដើមធ្វើរឿងហ្នឹងឲ្យហើយទៅជួបធ្វើថានៅខាងសង្កាត់យើងឲ្យហើយអស់ចាំទៅនោះចាទៅធ្វើនៅសាលាកន្លែងសាលាសង្កាត់ណាបងនេះបាទបងហើយនិយាយប្រាប់គេតាមហេតុផលហ្នឹងទៅគេជួយឲ្យបងព្រោះដោយសារអីយើងក៏ពិបាកដែរយើងយកអារូបភាពដែលគាត់វាយដំរបស់ធ្របអីហ្នឹងណាយើងទៅបាត់បានឯដូចកន្លងមកពួកគាត់ក៏បានដឹងដែរថាបងប្រហែលបងធ្វើមិនខ្លះពួកសង្កាត់គេដឹងដែរបងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវថាយើងទទួលបានការចង្អុលនាំហ្នឹងថានោះគេចាំតែទទួលឲ្យតែមានឯកសារគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងពឹងគាត់ឲ្យជួយធ្វើឯកសារទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យបន្តិចមកបាទចាចុះបើគេអត់ធ្វើឲ្យទៀតបងចាំតែមក ABC ទៀតមកមិនដែរគេអត់ទេបងចាចឹងបើគេអត់ធ្វើខ្ញុំមកនេះម្ដងទៀតបងបើទេតែតែមកវិជ្ជុមកបាទបាទចាបើបងនិយាយថាអត់មកដោយសង្កាត់អត់ចេះធ្វើការពេកហ្នឹងអត់ទេព្រោះខ្ញុំទៅអំបោគាត់ផងឲ្យផងតែអត់ចាបងឲ្យចាំអត្តលេខឲ្យច្បាស់មកសង្កាត់មួយណាហើយឈ្មោះអីអត់ធ្វើការឲ្យបងឯងហ្នឹងហើយបងឯងទៅជួបនឹងជួបនៅក្រៅឬជួបដល់ខាងក្នុងទៅដល់ក្នុងបងខ្ញុំធ្លាប់តែក៏ហ្នឹងវាកូវីដភ្លាមភ្លាមវាតែនេះទៅពេលពីតាំងពីជំនាន់ណាកូវីដឥឡូវចាំតែម្ដងទៀតណាចាខ្ញុំជឿជាក់ថាគេក៏អត់ចង់ឲ្យគាត់ឥឡូវមានប៉ោះថ្មីឡើងមកគាត់ចោះមកដែរតែគាត់នឹងធ្វើយកទៅណាចាឥឡូវយើងមានតម្រូវឥឡូវប្រាប់ទៅឥឡូវសួរថាចេះបើអញ្ចឹងសួរមេប៉ោយសួរខាងសង្កាត់ថាចង់ទុកគាត់ឲ្យនៅក្នុងអុកឡុកនៅនឹងមែនបើថាទុក